жас шағым, тасыдым асық етек деп, шаңдатып жердің топырағын, жүгірдім күнде жетеді деп. Балықсат қайтаған баспақ қойып, қымбат жеген әр өткен уақытта, ата-анаған қабағынан қараған, мейірім тұрып, қамқор болған әрқашан. Балық шап, балдайтықты, өлің айтып, таңдай қақты, үрге ойнады, деп қорта деп. Өмір қандай ағын, қай қорлықтан, сағын ғой сені, бал балалық шап. Қайта оралып келмейді, қайта оралып келмейді, балық шаптың қызығы, мектепте қайта келмейді, мейрамысыңдар.